Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «الله أشد فرحا بتوبة أحدكم». Аша цхьамма тоба дича, АллахӀ чӀогӀа хазахеташ ма ву аьлла. АллахӀана кхин а чӀогӀа хаза ма хета аша цхьамма тоба дича, шу дохко долчу, къиношкахь шу вуха долчу. «من أحدكم ضالته إذا وجدها», аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу цхьанне цхьа хӀума яйча, шуна хӀума хьакхарча муха хазахета шуна? Цул а чӀогӀа хазахеташ ву шуна шу шайн къиношкахь вуха а довла, цу АллахӀе шу дирзича, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина, цхьа къонах вийцина пустынехь воьдуш, эмкал тӀе а хиъна. Иза эмкал тӀехь хилла цунна даарг, маларг. ТӀаккха и диткъелла шен садоӀа ваха вуш цина, шен дӀатовжина хилла иза диткъелла. Сумайоьллачхьана эмкал ца хилла. Эмкал дӀаяхана хилла цунна. ТӀаккха цхьа хаза зама яьллачхьана эмкал хьан кара еана цунна, хьан тӀе еана цунна эмкал. ЧӀогӀа хазахетта цунна. Тилвелла дешнаш хийца а делла цунна къамел долуш хьан. Цул а чӀогӀа хазахеташ ву аьлла АллахӀ, вай цхьаммо тоба дича. Цунна эмкал кара еача муха хазахетера цунна? Цул а чӀогӀа хазахета АллахӀана. Цундела АллахӀа Къуръан чохь боху: «وفروا إلى الله», вуха дерзийша боху. «إن الله يحب التوابين», аьлла кхечу аятангахь. Боккъал АллахӀана дукха а беза шуна тобанаш долуш берш. Тобанаш долуш берш дукха беза аьлла АллахӀа шайна. Кхечу аятангахь боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла: «وتوبوا توبة نصوحا». И тоба даггара делаш боху АллахӀе. Даггара вуха довлийша цу къиношкахь боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла.